Mercedes. Inde, ikomo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh, iya pasangan takje, maka bawang. Magai. Si. Magai, magai. Madoko sika. Mang madoko. Engka maneng artis cantik ini majai tappana ya lekka. Niga jamanya tappana, niga maja tappana. Mawasa tanero cantik-cantik e monri ya lekki. Oh, melo tu cantik e. Al, be, ma. Nah, tante mau cari Mercedes e. Taroni, kalau jolo neraka na pelo suruga. Allah, astagfirullah. Mana kaji neraka? Si. Aja lagi. Si. Cantik mo ka Marcel ko kacamata ida? Ai, cantik ko pale monri. Hah? Iya. Pale monri kami, ta, aja ni pale yoloi. Pale monri lagi mita. Aja mau pale yoloi. Pale monri lagi, de gaga pattujung. Lah. Ai, suruntu si Kak Guru ya. Selamat datang, Pak Saleh. Mercedes. Iya, saya ucapkan dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang semuanya, ibu-ibu yang cantik, bapak-bapak yang ganteng. Aku rimita kiji. Mercedes. Iya. Ettana saddi loki makkelo sibawa, depa iko nengka musiruntu gurummu. Gurukku? Iya, apa ini engka si gurutta iruntu. Kegi je. Kegi-kegi magaretta okoro. Iya, naro? Iya, naro. Oh, iya. Iko, permuko kaja iko massikola? Iya, mana sendok? Kelas satu. Kelas siaga ko mupajai? Ah, kelas dua. Kelas dua? Iya. Ya, aku ini 9 tahun di SD, alhamdulillah. Ih, mana metta ladde? Mupoji ladde kita apa gurutta? Mabbale-bale ka, mabbale-bale ka, ya ceri ka matu ko gurukku, makkeda macca ko pas sekolahnya na. Mana ka 9 tahun. Iya. Oke, awal jumpa kita, Mercedes. Iya. Satu nomor lagu kami pilihkan. Belum, Mak, belum. Oke. Bersama Sipa Musik. Cie, modelekna. Mage modelek. Sipa Musik. Cantik, Bu Haji, toh? Oke, satu. Isa pada na po di matunga-tunga ji. Iko mendawa melo ko matunga-tunga melo ko de. Ayo, satu. Iko mani, iko impoji. Memang. Iya. Komo. Komo. Pak dia gimana? Itu. Oke. Pura ini, iko si. Ya, apa kata apa nih Mercedes sama Cai? Nama jami, Mami. Nama jami, Mami. Masih diam. Macai kade, macai tentai, Mami. Makere-kere ko lagi, no? Oh, maku meto, Mi. Anu ni, anu ni. Pura ni. Nasi salah. Ya toh, ya, jadi siapa dia si salah tahu? Mau balik. Ih, kosong foto makkelo. Iya, dia tuh nak kebelele, kau nanya Mercedes. Itu tadi sih. Ibu Nabi tadi sih menyemetoi. Makanya ini salah, ya. Mau balik, mau balik, nak kegoloinga, mau balik, nak kegoloinga. Cocok. Salah, tadi tu, iya, he. Kega, kega? Iya. Wah, lawan wari juga. De, matteru, Mak. Gua ko gare ko Mercedes. Wow! Wow! Jolo, jolo, ko jolo. Ya, gua ko. Wow! Wow! Wah, model pagatinunna. Iya dong. Oke, kembali ke MC. Ih, mana kaje? Mana kaje? Tapi itu lagu napa lo tau eh? Mau madai. Mana sani dong? Penontonnya na, menyamai hiji nama mereka mau madai. Mana kata si dia nomor sini acaraku tuh. Acara apa? Acara. Mana kaje? Iya. Oh, itu matu. Matu ko pura bottingnge. Iya. Iya, si kenapa botting Pak Haji? Kenapa? Iya, ngopi kan? Ngopi kan, Bapak botting. Mercedes. Iya. Iya matu ko, iya nang. Aku memang ko, ada di bete. Mang ini ko betul ya. Iya. Mercedes. Iya. Iya matu ko purani bottingnge. Napa iya na Pak Botting matu Pak Haji. Iko de pigaga sapingnge iko tu igere na. Maka memang kita main igere sapingnge maka ga. De, tonco, tonco. Tonco. Oh. Ada memang ada tepiko. Iya, memang masih sapi. Iya, Pak. Iya, ko mappabottingngi, Pak, na makko modele na sapingnge memang bisa digere. Aja na mugere. Iya. Cantik bagas sapiku ya. Kita pele sapi macam sepatu. Oh, iya, iya. Iya, iya. Dalamnya itu mas sepatu. Iya, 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 iya. Iya. Ada, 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 ada sepatu. Nyarang. Woi, mas sepatu nyarang. Kuda. Kuda. Iya. Iya. Oke. Lo ngaji, lo ngaji sih, lo ngaji. Ya, lo mami papa seri. Hah? Kenapa nggak mati, Pi? Aga nani papa saya. Aga di witai. Aga nani papa saya. Ya, witai. Mego mita timunna Mercedes tappu esa. Esa. Aga, aga, aga. Esa. Oh, iya, hebatnya. Esa. Tagiling ka derata, sayang. Ita je ko giwi kilo kiwi, wi, kanja maka pakkita e. Tepana giwi kilo kanang, Allah. Mari pakkita. Jalan menuju ke neraka. Kemana? Ini apa sih, Mercedes? Ya, mari temuang. Ala, kemana ni pannasu-nasu ewe? Nah, lai menonton. Ini nasu. Makku ni nanre. Ala, kemana ni pannasu-nasu e? Nasalai mana dapuranna, nalupai ni makkibura ki kopi. Iya. Oh, masih aku pawi. Hah? Masih aku pawi. Tabe. Alupai. Ada kemasan apa dende? Jaji ni aku biasa ya, jaji ni. Ngapain lo beli bola tadi? Iya, satu nomor lagu. Penonton, saya sapa kamu, penonton. Pak Joni tette. Apa tuh, tuh, Nina? Alhamdulillah. Ya, de, badri kacina wargana Boki, mele doang mamurang, masih aki botting. Masih aki latu. Manennengi cantik paga makanja suarata. 17 di tau janda. Kedda bawa kanyonya. Manre ki jornya na nobi. Panrasana seddi paberre baru mana pakkakasana na dena ipake. Ya, sama halnya dengan itu. Nenangi lita, nenangi lita. Allah kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah kaki masiga, Allah kaki masiga. Allah kaki masiga. Maka gue sudah satu galakaku. Orang lagi salam, salam itu wajib. Kamu itu membalas salam itu wajib. Di dalam hati. Wajib. Ndak, ya. Masa di dalam hati, ndak pernah kamu menjawab di dalam hati. Bara terus tuh nyaman. Tuh ya, maksudnya selalu kami nih, maksudnya nih. Ke bawah. Supaya Allah kaki masiga. Bung Haji, Bung Haji, supaya makurangi tau madosa, ulangi pi beres lagi. Ya. Kurang nih. Ini rona jawab salam kulo doang tama suruga ero de mati pasti. Cukka bagara, cukka patapang, cukka bara. Kasih lah. Cukka apa dikunci, cukka negara cek. Dores, kasih lah. Iya, mau kukunci ca galak cek, Kak. Mapamuli bajajuku lattu sulalak sepatuku bekka mana ngasa di Natal. Olo sengara. Betulanna. Maka tu saya lagi sabi toa. Namo, namo je. Cantik mana tu? Penasaran. Namo je de nakawan de tasya so tapa nagalecce sika ngampu cicu. Masuk si. Masuk sika. Tapi ke Mercedes siki. Hah? Ke Mercedes maka tu si. Madoko ma. Dewi Kandi, sini dulu. Tadi ada pesan dari Mama Aji Muna ya, Ratu Joda ya. Iya. Katanya sebentar kalau jam 2 katanya mau dibawakan lagunya Batu Limammu Dua, Iya. Sepiring Berdua. Oke. Ah, pernah nggak ada pesan tallu lagu dia itu sama. Benar kan ada bisa nih, benar masih apa itu bongo-bongo iku? Iya, aku tuh bongo-bongo waktu kami. Wah, sing de bisa teppu. Ya, apa ya, Bapak Dewannya mabbali bola, Kak. Benar, Kak? Iya. Hei. Mabbali bola ki? Iya. Mabbali bola tisen. Naka jadi wissengi. Oh. Iko tomi tu bango-bango. Ya, oke, satu nomor lagu. Pepek. Ya, selamat jalan kami ucapkan Bapak Dewan. Mempelai, yang mana judulnya And the Bone and the Ram and the Ba. Botting Ramba. Ya, kayak semua lagu tu kanda. In the bok, in the ting, in the ram, in the ba. Buat ya, spesial buat kedua mempelai. Ya, bersama bapak-bapak anggota DPR Kabupaten Pinrang. Ya, Bapak Andi Palwago dan juga Bapak Insinyur Samsuri. Selamat gitu ya. Selamat datang dan selamat menyantap hidangan yang telah disediakan. Ulang tahun Bapak tuh, Cica. Oh, selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Sehat selalu. Iya. Oh, Ibu Dewan. Iya. Cantiknya. Agak apa? Musawarahnya. Terima kasih. Oke, kita kasih lagu Botting Ramba. Cantiknya Mercedes, dah. Hey! Cinta aga. Alhamdulillah. Hey. Melo banget ini. Aja. Melo nih. Purani. Oh, purani. Oke, Boki, aga kareba. Oke ya, sama-sama. Cukka-cukka. Nah. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Janda Mawari. Wah. Beppa, beppa, beppa de gollana. Angka kampungna, becce daung asenna. Stop, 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 stop. Iyanaro yaseng apa janda. Agape. Beppa pada anukku. Macucu le cucu jadi to. Iyanaro yaseng putu janda. Lagi. Beppa pada Mercedes. Bulla-bulla matanna. Iyanaro yaseng. Pusaka iya, pusaka. De'ga wisseng. De'ga wisseng iya. Oh, beppa aga? Beppa tau jalan. Ini tuh banget. Iyanaro yaseng beppa bulla. Beppa pada telloe. Tello. Maridi tengngana. Iyanaro yaseng beppa tello. Salah, iyanaro yaseng tellona jandae. Ada tutup, ada tutup, ya. Mana kau? Bandi ke jujuk kacipo. Heh. Bandi ke jujuk kacipo. Heh. Iya. Bandi ke jujuk kacipo. Mana sih dapat teman-temannya? Bandi ke jujuk kacipo. Salah. Salah. Bicara juga, kita. Dia garimis, dia garimis, miti nih. Putih cara kita, kita. Pura ki garung tu bandi ke jujuk kacipo. Dia nengka, dia nengka. Iya, dia tau nengka. Ayo, ayo, dipale. Tinggal dikasih sipang, kasih sipang. Weh, weh. Ke bandi ke jujuk kacipo ya. Tinggal dikasih sipang, kasih sipang. Burane dewe. Arranger ini yang di kaset itu beliau, ada Kak Sandi. Iya. Ini bisa minta lagunya, nggak tahu jadi atau tidak. Sabar ki kalau dia. Di negara Ih. Magai? Silalona. Silalona. Silalona maga? Silalona wissang. Makkada? Makkada? Lettinna Pak Dores, bro. Pak Rizky. Lettitta gare? Lettitta maga? Eh, polisi. Eh, pura metokka tu ya mancaji polisi. Polisi, Pak. Eh, puraka mancaji polisi tidur. Oh, polisi tidur. Ada buka motor. Oh, polisi tidur monyet. Pakai derajatnya. Ya, saya letting saya di SMP Negeri Baranti. Oh. Kemarin, iya. Sampai magaretta di. Iya, magaretta tu. Oh, nange mana makkada wae wingarala ada cerita no loki manre pecak tello. Oh, iya, iya. Oh, lagi reunian. Lagi reunian. Magaretta polisi ya. Iya, boy. Mau jawab apa nih? Woi, magaretta meto ka biasa waktu ku mancaji polisi. Eh, pada mana mancaji polisi, nama ko tappa ku, eh. Oh, usseng ya, nama ko tappa ne doti ko to. Ade. Kenapa doti? Eh, nalarengi coki ruko. Oke, Terajana. Terajana. Nadanya, nadanya. Dangdut sulai musik. Ada ya. Degaga sawerang. Oh, degaga sawerang. Ya, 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 ya. Stop. Degaga. Cocok, cocok. Cocok, cocok, cocok. Makanya rasa bacilero. Terima kasih banyak, Kak Haji. Mabarakka, mega daleta. Berkah. Semoga selalu berkah usahanya, panjang umur, sehat terus ki. Oke, kita disuruh duet sama Kakak Aji cantik. Ya. Ya, ini. Iya. Wah, informasi. Kita duet dulu sama Ayah Haji Aji. Sebelum duet, informasi kepada Bapak Rizky, Pak Polisi, dan juga Ibu Dewa Haja Ratna. Iya, pemain LFB mencolek. Iya, engka, alhamdulillah, iko degaga, tausahakangi. Ya. Selamat terhibur. Penjemputan karena ada tarian salah satu penjemputan suku Bugis sebagai simbol memperkenalkan tamu, madu protokol, berproklamasi barang takap. Pada umum, macam ini sebut protokol, malu siparaka, bersifat malu sifat, sifat masih, sifat, sifat taruh. Sipakamasi, barang takata. Taga uga, macam ini sedih kau topolo. Malu siparaka, rabba sipatuttu, malu sipatuttu. Sipakamasi, sipakamasi, sipakata, taro. Ya, oke. Terima kasih Sawitto Alar Pinrang yang mana telah mempersembahkan, ya, sebuah suguhan tari Paduppa. Dan tentunya kedua mempelai, alhamdulillah, yang sedang bersanding di pelaminan yang indah dan megah. Dan kali kembali untuk mendatang, ya, saya akan sambut, ya, all artis Bugis. Ya, dengan sebuah lagu Botting Ramba untuk Anda. Hadirin, saya ucapkan selamat terhibur. Kota Makassar, kota niaga, kota anging mangiring, dengan iringan lagu Anging Mangiring. Makassar, warna malampu, Makassar dikenal dengan keberaniannya. Suku Bugis. Suku Bugis dikenal dengan keragaman dan kekayaan adat dan budaya. Dengan iringan lagu Bulu Kalau Matete yang merupakan khas tanah Wajo. Suku Bugis, malu siparatu, rabba sipatoku, malu sipatoku. Sipakamase, sipangaku, sipakatang, taro ada, taro gaul. Berkenan dengan keragaman dan kekayaan adat dan budaya, di antaranya saya Patimbung. Kerukunan hidup berkeluarga, bertetangga, bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara, saling menghargai perbedaan, bertoleransi di dalam memeluk agama. Sebenarnya dengan lagu Indah Tekalopi. Tanah Toraja dikenal di mata dunia. Tanah Toraja dikenal dengan keindahan alamnya, kekayaan adat dan budayanya yang tersohor hampir seluruh daerah di dunia.